A ʒiya? A ni wula? A jɛbiri? Shee suɣulo. Ne ka bɛ boona Party Blinks. Party Blinks. Lala n-nyɛli Faza 1 o envelope nyɛla din pun kana. Chɛya ka ti nini po pam zaŋ ti Faza 1. Thank you so much. Ti ni lan paai luɣ shɛli ŋɔ n-tiha ti nanim maa so sani ka ti paagi ka di mali bukaata ni ti puhi pam ka paɣ o. O nyɛla ŋun ku saha ka chɛ iyaali ka kana ni o ti nya sinii maa ni yɛn yihi shɛm. Din nyaaŋa O nyɛla ŋun ti envelope ka di timsa ka gburisi pam. Chɛliya ka ti kpahi nua n-zaŋ ti n yab Naa Tom Kpaɣindana. Chief m-bɔri ni a kuli wuɣi nua ka ti nya ka nuu maa labi kpahi. Di timsi bee di bi timsa? Kaasa. Biɛɣuni sa yɛn gba pirimiya. Aah yi yɛn niŋdi envelope nim maa ŋ-ŋɔ ti n gba sa m-pirimiya yi. Chief ti paɣiya pam Naawuni ni sabi laara thank you so much. Lala n-nyɛli Mister Baki manager m-bala zaŋ ti health insurance manager manager. To, manager dee bɛ yoma, manager bɛ yoma, manager bɛ yoma. Chɛw bɔndel nim yirina maa. All right, Mr. Baki, health insurance manager n bala maa. Ti puhiya pam ka paɣi. Thank you so much thank you so much Naawuni ni sabila di ma so chɛ ka ti nini puɣi n zaŋ ti manager thank you so much. Sinii ŋɔ maa ŋmaabu di chaŋmi ti tam ninvuɣu shɛba zuɣu. Lala niriba maa n-yina zaŋ bɛ nyɛviya pa talima ka ku bɛ saha ka bɛ sa kɔriti miira ka di bi yi shɛli ni bɛ yɛn tuhimi n-kari lala ti biɛri ŋɔ maa. Ti ni tooi yɛli ni lala niriba ŋɔ maa inspire lala sinii ŋɔ hali ka di ti n-ŋmaari ŋɔ maa. Chɛliya ka ti kpahi nuu pam n-zaŋ ti The Fako Task Force Alhaji Kparikpari mini o nyaaŋa. Thank you so much. Bɛ nyɛla ban kana ka ti envelope ka di timsi pam. Ti paɣiya pam. Naawuni ni sabi laara. Lala n-nyɛ li, Chairman Nuruddin o envelope nyɛla din pun kana. Di na so chɛ ka ti niŋ ni puɣi zaŋ ti Chairman Nuruddin. Thank you so much. Chairman Youngest, the youngest, the youngest, Chairman Youngest, din sɔrɔ a ʒiya polo. Chairman Youngest. Okay, Chairman Youngest ni ti ni ti lahi ku yim envelope maa yɛli ni ti chɛli stage n zaŋ ti o eh, di zuɣu.